Ho qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg Hmoob thiab tshua txhua leej txhia tus, tsoom niam tsoom txiv kwv tij muam npawg nej sawv daws. Kuv zoo siab thiab ua tsaug kawg nkaus rau nej ib tsoom saib cov mloog txhua leej txhua tus uas nej kuj tseem rov qab caum caum kuv los txog nyob li ntu no thiab. Yog li ntawd nyob li ntu no los kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog nej mloog tag nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, thiab kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb kuv ua ntu zus mus rau yav tom ntej thiab. Yog li ntawd, nej ho soj qab taug lw nrog kuv ua peb mloog nyob li ntu no thaum pib tuaj mus kom txog thaum xaus, thiab seb kuv ho yuav muab tham muaj ceem lom zem zoo mloog, txaus thiab txaus ntshai npaum li cas thiab. Ces kuv muab lub hav paus pib xws li nram qab no kuv ib tsoom me phooj ywg. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas Tub Lub Xeeb tau npaj dag npaj zog es nws yuav tawm hauv lub zos Hmoob no mus, uas yog yuav mus pab Tub Tshuab lawm, uas yog raug Vaj Suav lawv pab neeg muab ntes mus lawm. Thaum no Tub Lub Xeeb thiaj li muab nws tus mlom tooj raj los pub ib qho txhuam txua rau, thiab Tub Lub Xeeb thiaj li muab kiag ib daim ntaub dawb coj los so tag nrho nws tus mlom tooj raj, thiab Tub Lub Xeeb thiaj li rhawb qhov dej kub kub muab rau tus mlom tooj raj ntawd da tag nrho. Thaum no Tub Lub Xeeb thiaj li npaj tsuag tsuag nws cov khoom li ntawd tag nrho, thiab Tub Lub Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj los rhaub cov dej kub kub muab hlab tag, Tub Lub Xeeb thiaj li muab so puag pem lub ntsis los ti nkaus rau puag nram ntawm ko no, thiab Tub Lub Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj. Thaum no Tub Lub Xeeb thiaj li saib zoj rau tom Tub Tshuab lawv lub nkuaj ua cas muaj kiag ib tug txiv neej dawb nyob rau tod. Tub Lub Xeeb thiaj li mus cab kiag Tub Tshuab lawv tus txiv neej dawb tod los txog ntua rau ntawd. Tub Lub Xeeb thiaj li muab nws cov khoom los yog xws li zaub mov tej muab nog tsuag tsuag rau ntawm tus txiv neej ntawd lub nraub qaum tag nrho. Tub Lub Xeeb thiaj li sam hneev tws caij nees lawv kiag Tub Tshuab lawv qab rau ntawm puag tim ub lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas Vaj Suav lawv pab neeg no tau coj Tub Tshuab lawv los txog ntua rau ntawm Vaj Suav lawv lub zos. Vaj Suav lawv lub zos ces nws txawm muaj lub npe hu hais tias Kuam Yej no. Yog li ntawd thaum no Vaj Suav lawv tau coj Tub Tshuab lawv los txog ntua rau ntawd, lawv thiaj li tau los txhos tsuag tau 10 tus ncej, muab kiag Tub Tshuab lawv cov neeg coj los khi tsuag tsuag rau ntawd. Tub Tshuab lawv muaj li ntawm 15 leeg cov txiv tsev ntawd lawv muab khi tag nrho rau ntawd, thiab lawv muab khi sib tsuj sib niam rau ntawm cov ncej ntawd xwb. Vim hais tias cov neeg mas muaj li ntawm 15 leej, ho cov ncej nyuam qhuav muaj 10 tug xwb. Thaum no Tub Tshuab lawv mas tsis pom qab ua li cas. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Tshuab tib leeg xwb, ho lawv tib co neeg muaj txuj, Tub Tshuab thiaj li tawm tsam tsis yeej cov neeg no. Tub Tshuab thiaj li pab tsis tau nws cov niam txiv pej xeem sawv daws. Thaum no Vaj Suav lawv tau muab Tub Tshuab lawv khi tag, ua cas Vaj Suav lawv mloog txawm hnov suab nees dhia no nti ntwg puag tim roob los. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Suav paub kiag hais tias yuav tsum yog yeej lawm ntag. Thaum no caij nees los txog ntua rau ntawm Vaj Suav lawv nram hav, Vaj Suav lawv mam li ntsia yog yeej thiab nws plaub tus tub txib. Thaum no Vaj Suav thiaj li hais rau yeej hais tias, yog vim li cas nej thiaj li coj tsis tau cov poj niam los thiab? Thaum no yeej thiaj li hais rau Vaj Suav hais tias, Sam Feej, koj tus ua yawg loj, muaj ib tug tub hluas tau tuaj pab tau cov poj niam lawm. Thaum uas yeej hais tag li no ces Tub Tshuab lawv twb paub tias yog Tub Loj Xeeb lawm. Thaum no Tub Tshuab lawv paub, Tub Tshuab thiaj li xav zoj hais tias yog tij laug Tub Loj Xeeb los txog rau nws peb zos, kawg nws yuav tsum tuaj pab peb xwb xwb li. Thaum no Tub Tshuab thiaj li qw nws nrov thiab hais kiag rau Vaj Suav hais tias, koj tus Vaj Suav ntawm ko, yog hais tias kuv tus tij laug Tub Loj Xeeb nws txawm tuaj pab peb ces koj yeej khiav tsis dim, koj lub caj dab kawg tu nyob li zaum no. Thaum Vaj Suav hnov hais tias yog Tub Loj Xeeb, Vaj Suav thiaj li hais kiag rau yeej thiab Koob ob niag hais tias, kuv ob tug me zeeg, neb ceev faj kom zoo thiab coj peb cov tub rog zov kom zoo. Tus Tub Loj Xeeb no nws tsis yog ib tug neeg dog dig, kuv keev paub thiab keev hnov nws lub koob lub moo los ntev lawm. Thaum no Tub Tshuab thiaj li hais kiag rau Vaj Suav hais tias, Vaj Suav, tsis yog koj ntshai kuv tus tij laug Tub Loj Xeeb lawm los? Thaum no Vaj Suav thiaj npau taws vog, Vaj Suav thiaj li rho hlo nws rab ntaj tib dhia tom no mus tib suas teg tub Tshob lub xub pwg ua rau nws to ntshua ib kab ntag. Thaum no ua rau tub Tshob ntsuj nraum ev xwb. Thaum no Vaj Suav thiaj li muab kiag nws rab ntaj ntsia nkaus rau hauv hnab thiab nyem kiag tub Tshob nyob qab pob tsaig ntag. Thaum no Vaj Suav thiaj li hais rau tub Tshob hais tias, koj tus ntsej muag ntawm koj, koj tsuas yog ib tug me nyuam yaus xwb, yog vim li cas koj thiaj li hais lus siab kuv tus Vaj Suav tag npaum li no? Yog kuv tsis xav zoo ces kuv yeej muab nej tua tom taug kev tag lawm. Thaum no Vaj Suav thiaj li qw rau nws cov tub txib hais tias, nej yuav tsum zov kom zoo thiab tos kom txog thaum uas Tub Lauj Xeeb tuaj txog nram no, kuv mam li tawm tsam nrog Tub Lauj Xeeb seb tus neeg no yuav heev npaum li cas. Kuv yuav muab nws lub caj dab txiav coj los rau nej saib. Thaum no Vaj Suav cov tub txib thiaj li qw nrov nroog thiab hais tias, yawg loj yuav tsum muaj yeej, yawg loj yuav tsum muaj yeej. Ua cas Vaj Suav lawv nyob kiag tau ob hnub xwb yeej tsis pom Tub Lauj Xeeb tuaj li. Thaum no Vaj Suav thiaj li hais rau tub Tshob hais tias, koj tus tij laug Tub Lauj Xeeb ces nws yeej ntshai lawm, nws yeej tsis kam tuaj lawm. Ib tug neeg tais caus npaum li ntawd es nej ho yuav hais tias nws muaj txuj tau li cas, neeg tais caus xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag Tub Lauj Xeeb yeej tuaj lawm, tiam sis Tub Lauj Xeeb mas nws ho tsis caij nees tuaj nkag plaws rau lub zos, nws tsuas yog tuaj nyob tim ntug zos xav txoj hau kev uas yuav tuaj pab tub Tshob lawm xwb. Yog li ntawd hmo ntawd tsaus ntuj kiag xwb, ces Vaj Suav lawv thiaj li hais rau tub Tshob lawv hais tias, koj tus tij laug Tub Lauj Xeeb lawm ces yog ib tug neeg tais caus xwb, tsis tas peb yuav zov li, peb cia li mus pw. Tiam sis Vaj Suav ho hais tias kom Koob coj nws cov tub rog zov. Koob cov tub rog mas muaj li ntawm 10 leej. Thaum no Koob thiaj li coj kiag nws cov tub rog zov, ho nyob li ntawm Yeej thiab Vaj Suav ces nkawd tau mus so lawm. Thaum no Koob los zov zov los tau ib tag hmo xwb, Koob tsaug tsaug zog li, Koob thiaj li hais rau nws cov tub txib hais tias, nej zov es kuv yuav mus nce chaw pw lawm. Thaum no Koob cov tub txib thiaj li hais rau Koob hais tias, ua li yawg loj, koj mus so tau, qhov no peb mam li zov. Thaum no Koob thiaj li ncaj nraim mus pw lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li maj mam nyas puag tim ntug zos los thiab los ze ze rau ntawm cov neeg uas zov tub Tshob lawm lawm. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li maj mam nyas los thiab nqa nws rab riam los ze cov tub rog ces nws khawm nkaus lub qhov ncauj tsis pub kom qw tau, tib suam caj dab ces vau hlo lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tub Tshob nyob tom no ntsia, ua cas muaj ib tug txiv neej yawg ev ib rab ntaj ntoo ib lub kaus mom lev thiab npog ntsej muag zoo zoo, yeej tsis pub lub ntsej muag tawm kiag li, thiab twb tua tau ib leej tub rog tuag lawm. Thaum no Tshob paub kiag hais tias yuav tsum yog Tub Lauj Xeeb, Tshob thiaj li zoo siab. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li muab kiag Koob cov tub txib tua tag nrho yim leej, tshuav ob leej lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb ua cas neeg txawm tawm tsau liab vog thiab qw ntshua nrooj ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb paub kiag tias ub, yuav tsum yog lawv pom kuv lawm. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb, Tub Lauj Xeeb nco qab faj dab tsi ua cas cov tub rog twb tawm tsau liab vog los vij tag Tub Lauj Xeeb lawm. Thaum no Tub Lauj Xeeb mam li ntsia kiag tuaj rau tom no ua cas tuaj ob tug txiv neej yawg caij ob tug nees tuaj thiab khiav sa lam puag tod tuaj ntag. Thaum no ob neeg tuaj txog ntawd muaj kiag ib tug thiaj li hais kiag rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Tub Lauj Xeeb, koj ruam kawg nkaus li, koj tseem mag peb rooj ntxiab lawm thiab. Thaum no tus hais lus ntawd ces txawm yog Yeej ntag. Yeej thiaj li hais kiag rau nws cov tub rog hais tias, nej cia li xyuas nws ntsej muag Tub Lauj Xeeb tam sim no. Thaum no cov tub rog ntawd thiaj li rho hlo lawv cov ntaj los nrog Tub Lauj Xeeb sib tua nthawv nthav ntawd. Tiam sis Yeej thiab Koob ob niag ntsia mas Tub Lauj Xeeb mas yim plaws pliag saum ob niag cov tub rog tej taub hau thiab txiav ntaj mas nrov nrib nreeb qhov ub qhov no xwb. Thaum no ob niag cov tub rog muaj li ntawm 15 leej tua nrog Tub Lauj Xeeb tib pliag xwb, ua cas ob niag cov tub rog tshuav 10 leej lawm xwb, hauv tsib leej ces twb tuag lawm. Tiam sis ob niag cov tub rog no mas yog tib co muaj muaj txuj thiab, thiab cov tub rog no lawv twb tau kawm txuj ci me ntsis los ntawm Koob thiab Yeej ob niag los lawm. Thaum no Koob thiab Yeej ob niag ntsia Tub Lauj Xeeb tawm tsam nrog cov tub rog ntawd ua li cas cov tub rog ntawd yeej tsis txaus Tub Lauj Xeeb tawm tsam li. Thaum no Koob thiaj li rho hlo nws rab ntaj tib plhaw saum tus nees no mus nrov pauj rau av, thiab thiaj li khiav sa las tom no mus nrog Tuaj Lub Xeeb sib tua. Koob thiaj li hais rau nws cov tub rog tias, Neb cia li thim rov qab tam sim no, nws ntsej muag no ces kuv mam li saib xyuas. Thaum no Koob thiaj li nrog Tuaj Lub Xeeb sib tua nthawv nthav ntawd mas ua rau tawm txim liab pes vog thiab xwb, thiab ua cas yeej tsis muaj ib tug raug mob kiag li. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Tuaj Lub Xeeb sib tua nthawv nthav ntawd, Tuaj Lub Xeeb thiaj li tib ntag ua rau Koob rab ntaj tu nrho. Tuaj Lub Xeeb thiaj li nqus zog nws lub nrig tswm tib teg tom no tuaj mus. Thooj txhij lub sij hawm caij nyoog ntawd Koob thiaj li nqus zog nws lub nrig tswm tib teg tom tuaj, ua rau ob lub nrig tuaj sib raug mas tawg nrov poog qhov lub nrab, ho ua rau Tuaj Lub Xeeb thoob ncho li ob dag, ho Koob thoob nrho li plaub dag deb ntag. Vim hais tias Tuaj Lub Xeeb cov txuj ci mas nws muaj zog kawg nkaus li. Thaum no yeej saib zoj Koob ntxim li yuav muab tsis mus, Tuaj Lub Xeeb yeej thiaj li tib plhaw saum tus nees los txog ntua nqus zog nws lub nrig tswm tib teg tom tuaj. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Tuaj Lub Xeeb tsis nco qab faj dab tsi, teg Tuaj Lub Xeeb rau quav nris li peb dag deb tom txhos caug ntua. Tuaj Lub Xeeb thiaj li sawv tsees los txog ntua, Tuaj Lub Xeeb thiaj li rov quav ob peb teg dhia rho hlo nws rab ntaj, kiv ib sab los mus nrog Yeej sib tua nthawv nthav ntawd ua rau tawm txim liab pes vog xwb. Thaum no Yeej saib zoj ua cas tus Tuaj Lub Xeeb no yuav muaj txuj tag npaum li no thiab, Yeej thiaj li nqus zog nws lub nrig tswm tib teg tom tuaj. Thaum no Tuaj Lub Xeeb thiaj li nqus zog nws lub nrig tswm tib teg tom no tuaj mus thiab, ua rau ob lub nrig tawg qhov lub nrab mas ua rau ncho pa dub nciab xwb. Thaum no Tuaj Lub Xeeb thiaj li khiav ib sab hla plaws cov pa ntawd. Thooj txhij lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb Yeej twb tsis nco qab pom Tuaj Lub Xeeb. Tuaj Lub Xeeb twb xuas nws lub nrig tswm tib teg saum no tuaj mus, tib teg Yeej ua rau Yeej cia li zaum ntua khoov ntshis ntua kiag tau ob peb khaws ntshav. Thaum no Yeej thiaj li tib rov quav rov qab sawv tsees tseg ntsees lawm thiab. Tuaj Lub Xeeb thiaj li khiav ib sab los nrog Yeej sib ntaus ob peb teg ntawd, tiam sis thaum no mas ob niag ho tsis siv ntaj lawm, ob niag xuas nrig los sib ntaus lawm xwb. Thaum no ob niag sib ntaus tib pliag ntawd xwb ua rau koj los raug sab kuv los raug sab, thiab yeej tsis muaj ib tug raug mob kiag li. Thaum no Tuaj Lub Xeeb thiaj li ncaws lub tsev muaj duab ntxoog tuaj mus tib teg Yeej ua rau Yeej thaub ncho, thiab Yeej cia li rov quav nris nrov poog rau hauv av, thiab Yeej cia li ntuav ntshav rhev lawm ntag. Thaum no Koob saib zoj tsis khwm, Koob thiaj li rho hlo nws rab ntaj rhia tib sab tib ntag tom los. Thaum no Tuaj Lub Xeeb thiaj li txhuam nws taub hau tib khoov ua cas rab ntaj ntawd yim pliag Tuaj Lub Xeeb cov plaub hau xwb. Es noj qab nyob zoo na kuv ib tsoom me phooj ywg, noj qab nyob zoo. Nyob li ntu no lawm ces kuv muab tham los xaus tseg li no, es peb mam li soj qab mloog nyob li ntu tom ntej no txuas ntxiv thiab. Thiab seb Tuaj Lub Xeeb ne nws ho yuav tawm tsam nrog Yeej ob niag zoo li cas, thiab seb Tuaj Lub Xeeb ne nws ho yuav tawm tsam nrog Yeej thiab Koob ob niag zoo li cas thiab. Es peb mam li soj qab mloog nyob li ntu tom ntej no txuas ntxiv. Kuv yuav muab tham tau muaj ceem kawg nkaus li. Yog li ntawd, peb mam li sib ntsib dua kuv ib tsoom me phooj ywg, ua tsaug ntau.